Salam Rebbi fell-awen. Aql-aɣ deg Buyisfen, à l'occasion deg yiwet n tmeɣra dinna, tameɣra n la famille n umeddakel-nneɣ Ɛli Yaḥu. Donc nemlal-d dakini Monsieur Ḥemmoudi Mexluf. Naɛam. Monsieur président du comité du village. Nebɣa kan ad t-nesteqsi amek i qeddcen, amek i tqeddcem, d acu i tqeddcem, amek i tneḍḍmem iman-nwen i taddart dakini. Ruḥ a Monsieur Ḥemmoudi. Nekkni nqeddec ticki tella tmeɣra, nqeddec lmerḥumat, nqeddec ma yella yiwen yesɛan difficulté d wayeḍ, nferru-tt, ma yekteb Rebbi ur tettaweḍ ara ɣer ccreɛ. Ayagi nxeddem i taddart-nneɣ. Yeɛni ttaɣen akk awal, ama d imecṭaḥ, ama d imeqqranen. Pour l'instant, akka la casse la comité-agi, wellah ar nesɛa taddart, zemreɣ ad k-d-iniɣ ma yella wi tt-yesɛan. Yerna mačči d zzux ara k-d-zuxxeɣ, ad testeqsiḍ ar jiran-nneɣ ad k-id-inin. Acḥal akkit la population yellan deg winna? 1765 à peu près. Au juste, yeɛni asmi nexdem timecreḍt, ma d tura ur zmireɣ ara ad d-iniɣ, la gad yeffɣen, la gad tidak izewǧen, la tidak i d-ikecmen. Akka neɣ xaṭi? Imi ara txedmem tajmaɛt, anwi d-ittruḥun akkit? Amek i tneḍmem tajmaɛt? Neḍmem tajmaɛt, ad d-ruḥen berra, ama meqqer, ama meẓẓi, win ur ihelken ur s-nettales ara, win illan di Tizi Uzzu neɣ anda nniḍen ur s-nettales ara, ma d lǧanazat anda yebɣu yella yiwen, ttruḥun-d merra. Tesɛam la caisse taddart? Nesɛa la caisse, nesɛa-d leḥwayeǧ. I les jeunes-nwen xeddmen akkit, ur tpensem ara, par exemple, ad tɛiwnem les jeunes ad investin, neɣ? Nekkni tura, pour l'instant, ur d-iḍlib yiwen, ur d-ixdim yiwen, lukan yella wid yebɣan ad investi. Ma tɛawen-it ddula, nekkni nezmer ad t-nɛiwen. Voilà. Ma taddart, pour l'instant, tneḍḍem. Ttaɣen awal, ama imecṭaḥ, ama imeqqranen. Neɣ ad tili lǧanaza, ad d-taweḍ, ad ruḥen ar Ɛeẓẓugen, neɣ ar Tizi Uzzu, neɣ ar Lezzayer, neɣ ma yemmut di Fransa, ad awḍen ar din, ad d-awḍen ar da. Kul yiwen ad k-yeqqar anda ruḥ ad tessiwḍeḍ lexbar. Deg yiḍ-nni, sselɛa akk ad d-yaweḍ umutur, ad d-yaweḍ congélateur, ad d-yaweḍ lbluk, ad d-yaweḍ kullec. Ad d-yaweḍ lqecc, lqahwa, kullec ad d-yaweḍ. Yiwet lḥaǧa ur nettɣimi ara. Bab lmerḥum ur d-ittqellib ara lḥaǧa, bab tmerḥum ur d-ittqellib ara lḥaǧa, kullec ad d-yaweḍ. Hada ma kan. D ayagi nxeddem i taddart-nneɣ. A xuya, ad ken-iɛin Rebbi, ula d nekkni nwala amek, yeɛni, mi d-newweḍ akka tmeɣra, nečča seksu d aẓidan. Ad ken-iweffeq Rebbi, ncallah ad tkemmlem akk widak-agi. Wa tefkem l'exemple i tuddar nniḍen, anda ad dduklen ad xedmen. Tanemmirt, wa ɛla xir.